Nini bagwi kaisa. Oskani bagwi kaisa, amani bagwi kaisa. Misti, Rani Bazar ni misti. Bo masa na. Bini bagwi kaisa. Ba, o paka ba taro dilla ta. Paper di. Kali, oska, oska. Ba, bosi swkang. Rani Bazar ni misti. Ba, bosi swkang, bosi swkang, bosi swkang misti masa o Rani Bazar ni. Chwng le mas mas ya ko bosi swkang nwng chagra dang satrai chaya sak chaya. Bosi swkang misti. Yang phunugan. Okai. Tai tam tam tukha nai de. Iko mukhe nong ni thak hamo khai uya. Rangchak bwthwi. Nong ni thak thwi mani pu. Ang miya phro nong no agoi thano paina hinwi tongmani. Okai. Iko mukhe Jirania ni. Nong ni thar hobo. Jirania ni metro bazar o thango chwng tini kwtal khulokmani hinkhe botol kaisa paikhe kaisa free jak. Ang khe rw kha. Okai, iko mo ma ses rogo boron rang mani pai hino no. Omo bo haino, iko mo. Kaisa paikhe kaisa free. Botol. Okai, kaisa 50 taka kwlai ta. Jirania metro bazar kwtal, kwtal o. Okai. M bazar, M bazar. M bazar. Okai, iko mo. M bazar, metro bazar wngna ta. Okai, iko mo bo haino kaisa bai kaisa free. Tam ba bo khe? Haino ba masala rok tonwi mano ta, chikon sa. Iko mini bagwi phatwi 200 taka birajak, 100 taka twi hai khe. Bapore, ta nasuk kwbang tubo. Iko mukhe kagla. Bo khe tai nogo phaikha amtwi mangno tai. Iko nwng chai miya mukhe. Nongkhor khe 17 pota. Babo nwng chai sar bai khe bini misti. Musuk Jirania hwnkhe gangla rok kaisa kwlai no. Keji 40 taka. Hwnkhe 500 da to. Hwnkhe 20 taka si 500 ni. Oro de, umsuk dongmali de, nahala abo si, 20 taka ni si pung gangla, magna man ma hai. Hwnkhe kangro bo haino oro 600 se kangro twi phaisile. Oro khe keji 600 hwnmani, Jirania keji 300 si. Tai ordek besi bwlasa. Iko omo khe nahari muya. Ang bangwi bui Jirania bazar. Muya chana muchung tam jani nugwi tini khe muya chana muchung ma hai wngwi. Muya awandro chana. Bahai bo ongkhorwi tongkha no. 100 taka mo muya, 250 gram mo. O ma, rang magna. Nwng khwna sombar si bahai khe nera. Tini chanai ta, tini sadi go. Andro masa sina se. Iko, omo hwnkha hwnkhe. Hwnkhe la bolo si bok sai lai bang khe wngkha. Tas tukui paikha mani. Kunu ya, ang sa oro sanai. O ma, gas pai rwkhe muya rong jobor monna le ru. Ka mai ma sani bwlasa. Iko mo he oro songnai tongthung paikha paikha. Omo hwnkha hwnkhe. Mas kwrwi kun jaga si bangya. Iko omo hwnkha hwnkhe oko. Mikhumu. Ei, rom bwlasa, rom. Mikhumu bo togo kha. Hwnkhe. Rom ga thar thar. Bo nongni kisa nongkhor khe no, tai le 17 pota na de pai. Phai jao waisa. Je na, nai di ta nangya, kaisa phano phano pai. Iko omo khe sandal. Nangya to kwrwi, hepa mas ses ba tini 29 tarik wng tong kha hwnkhe ba, 28 tarik. Kom khe bamba khe di ba. Ujun da jano thai maliya. Omo je. Na nogo kajaknai. Ahai je ta rok khe tai. Omo no size, joto se kotor tai size kwrwi kai nai. Oh, baba song dolo kanai hai chi bwlasa. Ka wa kra rok. Wngkha baba ni se ham tong kha tw, baba se amtwi rok no kau borok dolok si. Hati ikla khrupsa. Baba. Omo saka, omo kul tong ani. Omo iya tikhe tonwi mano. Baba song dol si kau bwlasa. Omo no, omo yang bo tonwi mano, ya ukulugo bo tonwi mano, iya tikhe bo kai mano. Nini ichha. Bura bai mwchang liya bwla. Mwchango buite bura bura se kai tongmo, busu comfortable. Waisa bura se baba hai kajak bwlasa. Bibi se comfortable wng tongmo he. Dai tei ba waisa kala ka. Dakon bachai nai ta. Mwchang tong kha bwlasa. He da mani hwnkhe nai gena ko he. Ang bo ang khe nogo kajaknai ta hain sandal nogo kajaknai. Omo nogo kajaknai bwle. Apa no ao khe tei ham bo chwla chwla bwsa rok khe baire kai thang ta bo. Bo watwi satung nangwi nosto wngya jat hinwi tubui rw phaio. Gana rogo bazar o bo thang mano no omo bai no. Ani khe no kajang sandal waisa bo pai ri rw phaima nana rok kam tangnai rok sandal chojak jawi juta. Hwnkhe ba dan no kasi di hinwi nai ri rwkha. Ako. Hwnkhe rang rwi kwlang gana hwnwi hinlai mankha ne de. Rang nai tong gana ang aro twlang thani hinwi ri rohorkha ta. Tak tai waisa pai rw phaijak khai ko. Abo ma gandaro tongma ba pai rw phainai. Sonibar roibar khe nogo phaijajama ba. Nokni juta twisuk kwrwi nugo obo nugo hinkhe bomang bomang tai tamo. Hinkhe tini Jirania bazar khlaiman taimo. Nogo muikhwtwng se tongpaio kwbangma rok. Haiphano bo abo muya chana muchungwi. Norok le muya rok bwswk rok khlai ma pai pai. Bwswk rok khlai pai rok cha pai. Ano comment khlaina eko. khlai di ani vlog nainai rok. Norok bode muya thokjak. Muya de paisa paikha ta khlaini 2026 ni tini 28 tarik March mas. Kosong hwnkhe ani bwsajwk tei muno tipai tiphai mani ko. Iro 100 teka phano. Iro Dungmali bazar rogo hwnkhe buro 100 bai mannai. Mas manglak no. Manglak, manglak. Aro nungnai ta. Phatwi sisi sujakya. Wngkha phatwi 100 taka ni twi phaikha phung. Waisano. 200 taka jat no 100 taka ni twi phai phung waisano. Hwnkhe omo hwnkhe, omo khe sabro hi. Oh. Borokni aro phuimani ongna, bong jat kaham se tha. Nang tukui mwswi manwi rok phui tukui mwswi phaikha ta. Hwnkhe omo hwnkhe muikhumu pai twisa chago kha. E muikhumu no tam khe chanai sila. Muya ba. Hai bang bungya khe se ma songa nama khe songla khana kunu nung si chamaya hwnkhe sombar. Neramis khana chamaya sombar dipor ni bo chakumra bai athuk songma bo mui tongkhu kwbangma. Hwnkhe gudok bo mui tongkhu kwbangma hwnkhe. Sabji chanani hino khana phung ai khe chwng tei chamaya. Oro se 100 teka ni phatwi phunuk hwnwi. Age hinkhe ibo 20 teka rok hinkhe se mano phatwi. Ta phatwi ekdom morok mani 20 teka ni phung. Bon tini hati khlaimani. Ani mono tini tam jani muya awandro chana muchungjak tongkha phung. Age hinkhe bo muya rok thos thokjak thaiya, awandro rok chas chaya, ul tangwi thangkha haila. Tao boyos kisa wngtwikha hinwi de ul tang thangkha sido. Chwrai phuru khe bo muya rok kha hamjakya o, tei masa bon kwkwi se hamjago. Muya hinkhe thokjago bo se awandro rok. Khe bo khe mas masa yakhu bo tongma, bo tongma jaga rogo le muya rok ma manya hinkhe ba mas masa chayakhu. Ta khe bo se muya chana muchungma hai wng tongkha. Chirani bazar o tai chwng muya pai twi phaimano ta horon se songwi cha chasina phu. Loge loge no kutung kutung songwi chasina phu. Phungo hinkhe to chakumra bai athuk songwi chalaimani phunukha. Hinkhe. Oma, oma, nungkhe borok khaichik phai kasa nungkhe. Oma, oma, muya swnam lai mande naiphai. Oh, bini girlfriend. Hinkhe ba, tabuk abono awandro songna hinwi swnam tongkha tei ko. Norok da hai khe de swnamwi awandro chapai. Ani vlog nainai kha kaham rok. Okorok bo de chasido hai khe awandro rok chasido. Chini Tiprasa rok ta hai khe chao. Hinkhe tei oino bosongni borok rok bo de. Wansa rok bo de hai khe chasido. Awandro rok. Awandro rok chala chaglak borok le. Haiya de mono. Wansa rok cha chana awandro. Sao. Hinkhe o awandro o tei tam rwnai hino. Muikhumu iko. Abo bo rwna. Ek loge muikhumu rok, muikhumu bai muya rok khe. Muya swkang rwui mung phunui muikhumu rwnai. Ani se bo se tei songna rwngkugo. Bo chwrai phangchini no ang mamui songphuru khe ani loge loge nai nai tongo. Masong masagya rwng rangya khe romo ani loge loge. Ama ang muya chakhwi songnai, bahai khe songnai sadi. Tak bono nwng muya chakhwi songnani songmiya tabuk chwrai o boro hinwi. Ma nwng ephuru chwrai, ephuru chwrai hinkhe ang buphuru rwngna sa hinwi chwraini hoite ang bo mamui songna hamjago. Muchungjago, sungo. Moso thai bwswk rwnai phung, chakhwio, thokni muiyo khe thai bwswk rwnai phung, abo waisa bwthai sawi rwmani. Bwthai o surudi hinwi saya chak jora tei bo songya phung. Tabuk sida na bo boni bokhorogo sedong thangkha phung. Boni bokhorogo abo ang o moso koita rwnai hinwi samani abo bokhorogo sedongwi thangkha ama hinwi sao. Tak phano bo mui songkha hwnkhe saichung saichung rok songwi chamani ba Kolkata tongphuru bo tabuk baran saichung ma tongjak chamani ba Khowai o. Tak phano bo abo moso lekhai lekhai ma rw thung. O chwrai phuru je ano sungwi ang je sawi 20 ta rwdi hinkhe 20 ta lekhai rwo. 25 ta rwdi, akon ojon khe rwda ama, hinkhe ang ojon samiya he koita rwnai sadi pho. Hinkhe Dakon 15 ta rwdi hinwi hinkhe 15 ta lekhai rwnai. Ta accident hai wng thangkha hinkhe nwng panda rogo aswk mai mi burung burung sokroka bo hai khe lekhai kul mansinani, lekhai bo hai khe rwsinani panda rogo hinkhe hinwi ma salaimani abono. Nwng khe kuino dolo mai mi songphuru khe nwng bahai khe rwya ma? Lekhai rwya phuru bo. Lekhai rwo. Thwikha. Irinai, nwng omo khaina ba ang khaipainai. Aphuru pansi lekhai ma rw hinkhe ba wana masing changkha bole. 100. 100 ta rwna phan tob lekhai rwo. Nini abo lekhaina somoi na, na bwla sla hinkhe. Naiya? Wngkha. Nini abo bokhorok ekdom dage tong ta no? Santi se maya ang mo lekhaya khe. Abo bo boyos rogo nwng abo lekhai songmano abo hai wngkhana. Maigin simi lekha mana ting thangkha ani brain o. Aswk suwang no le, bon brain o set wng thangkha phung abo. Tei abo boi, a brain set ni tei bo abo soko maliya. Muya paikha hinkhe. Hinkhe tang muikhumu no khe bahai khe rwna sana. Muya swkang rwi rwi khe rwna. O, muya tabuk rwi man pore se muikhumu swnamwi rwsina. Iko paikha bwle. Kutugwi no rwdi, oko. Kutugwi no rwsidi ta. 100 ta rwna phan tob lekhai rwo. Nini abo lekhaina somoi na, na bwla sla hinkhe. Naiya? Wngkha. Nini abo bokhorok ekdom dage tong ta no? Santi se maya ang mo lekhaya khe. Abo bo boyos rogo nwng abo lekhai songmano abo hai wngkhana. Maigin simi lekha mana ting thangkha ani brain o. Aswk suwang no le, bon brain o set wng thangkha phung abo. Tei abo boi, a brain set ni tei bo abo soko maliya. Muya paikha hinkhe. Hinkhe tang muikhumu no khe bahai khe rwna sana. Muya swkang rwi rwi khe rwna. O, muya tabuk rwi man pore se muikhumu swnamwi rwsina. Iko paikha bwle. Kutugwi no rwdi, oko. Kutugwi no rwsidi ta. Hakhe muikhumu swnamwi rwna phung, muya mojek khe muikhumu rwna phung, bai se song chana phung tini. Ang mui songmano thokjakliya phung bo tini. Ang mui song khe bo thokjak thaiya sa aswk, thoka thoka hwn phano aswk lo last o khe thok taliya hinwi sanai. Sao. Hwnkhe tini khe bon songwi chana pho. Khwna khe tai khe ma thangjajago ani ba khwna khe to neramis party bobo ang bo hwnkhe mikhun chok neramis songwi chalai gunai ta khwna hwnkhe ba. O bongno mui rohona phung hai phano mui roho hwnwi le bwswk le rohonai hino ang khe abono bare bangno muichang bo tongo. Nala godok muichang bo tongkho kwbangma. Godok bo tongkho hwnkhe chakhumra bai athuk bo tongkho hwnkhe bwswk chajaknai hino ang khe. Khwna babu kwchai miya diba? Duibar mai chawano. Tei bo de horo? Duibar chanai mai, duibar. Tabuk sanja waisa chaina na? Khwna pro waisa. 12ta ni swkang cha dingkhe. Chamana naso. Khwna ni botola chaina naita tini. Chamang khe to kaham kok se cha chadi. Ani maklung nukha hwnkhe, borok le muya chalai tongkha hinwi chana muchung jagwi tongnai tabuk nukha hwnkhe. Bo se muya ni yong ba. Hiko hai khe swnamwi rwo ta. O muya khe boksai si rwo kha bolo. Gas khati laimani. Hwnkhe muya mojek hwnkhe boi bo rwsinai hinta. Ani bwsajwk songmano tini ma chalai sinai ta. Paikha? Da.